Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv mbuo longx nyei. Ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux 21 caux 22 nzunc mbuoqc horngh nyei sic, se dongh Ziouv Yesu yangh wuom-maenc caux zorc ziex nyungc baengc. Naaiv se yiem Matv^taai 14 zaang 22 taux 36 yiemc. Matv^taai 14 zaang 22 taux 36 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx tov fin-saeng dorh mbuo doqc oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngh haic. Yesu ziouc beqv sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh ndaangc, jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn. Ninh ganh yiem wuov heuc mienh bun nzaanx nzuonx nzengc. Zuangx mienh nzaanx nzengc, Yesu ganh faaux mbong-aiv mingh daux gaux. Lungh maanz-hmuangx aqv. Yesu ganh corc yiem wuov nyei. Doix wuov norm ziangh hoc sai-gorx mbuo nyei nzangv leih mbienx go haic aqv. Nzangv zuqc wuom-laangc mietv mingh mietv daaih nyei, laaix nziaaux ndungc jienv. Lungh aav lamh njang, buo norm taux juqv norm ziangh hoc mbu'ndongx, Yesu yangh wuom-minc mingh sai-gorx mbuo wuov. Sai-gorx mbuo buatc ninh yangh wuom-minc daaih, ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Ninh mbuo gorngv, Aav, naaiv janx-daic njoix saah? Ziouc haeqv ninh mbuo waix-waix nyei heuc. Yesu liemh zeih gorngv mbuox ninh mbuo, Gunv bungx hnyouv maah! Se dongh yie. Maiv dungx gamh nziex. Bide ziouc gorngv, Ziouv aah! Se gorngv zeiz meih nor, heuc yie yangh wuom-minc mingh meih naaic. Yesu gorngv, Daaih maah! Bide ziouc cuotv nzangv yangh wuom-minc hungx jienv Yesu mingh. Mv baac Bide buatc nziaaux hlo, haeqv ninh gamh nziex haic ziouc zemh jienv njiec. Ninh heuc, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! Yesu liemh zeih sung buoz nanv jienv ninh yaac gorngv, Meih sienx duqv hei haic. Meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? Ninh mbuo i dauh bieqc nzangv, nziaaux ziang naaic dingh mi'aqv. Yiem nzangv wuov deix ziouc baaix Yesu. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn aqv. Ninh mbuo jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn ziouc taux Gen^ne^saa^letv Deic. Yiem wuov norm dorngx mienh zieqv duqv Yesu, ziouc bun waac mingh gormx wuov norm horngc zaangc. Mienh ziouc dorh yietc zungv baengc mienh taux Yesu wuov, tov Yesu bun baengc mienh kungx hluo zuqc ninh nyei lui-juoqv. Haaix dauh hluo zuqc, baengc ziouc longx mi'aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Duqv buatc liuz Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc, duqv mangc buatc Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Duqv zoux gan jienv Ziouv Tin-Hungh Yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Yie ceng Njoux Ziouv. Yie ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc fungx bun, fungx bun, weic yiem ceng Tin-Hungh. Yie ceng Njoux Ziouv. Yie ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc fungx bun, fungx bun, weic yiem ceng Tin-Hungh. Naaiv douc Ging-Sou mbuox mbuo, Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. 21 wuov nzunc se dongh Ziouv Yesu yangh wuom-maenc wuov. 22 nzunc mbuoqc horngh nyei sic se dongh Ziouv Yesu zorc mienh camv nyei baengc. Mbuo yaac jangx duqv jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu uix 5000 mienh. Naaiv deix i buo kang mbuoqc horngh nyei sic se mbaih jienv nyei. Mienh muoz-doic aac, meih jangx duqv nyei fai? Yiem naaiv lungh ndiev maaih mbu'ziex dauh mienh haih yangh wuom-maenc? Zeiz nyei lorqc. Ei mbuo hiuv duqv nor, yiem naaiv lungh ndiev m'daaih maaih i dauh mienh haih yangh wuom-maenc hnangv. Mbuo lomh nzoih hnamv mangc gaax, dongh yangh wuom-maenc wuov deix i dauh mienh nyei mbuox heuc haaix nyungc? Dongh haih yangh wuom-maenc wuov deix i dauh mienh se dongh Ziouv Yesu caux Bide aqv. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, maiv gunv Bide duqv yangh douc wuom-maenc, mv baac maiv zeiz Bide ganh nyei qaqv, maiv zeiz Bide ganh nyei banh zeic. Ziouv Yesu yangh wuom-maenc se Ziouv Yesu ganh maaih qaqv, Ziouv Yesu ganh maaih lingc. Hnangv mbuo zanc-zanc gorngv taux Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc, nyungc-nyungc Ziouv Yesu zungv haih zoux duqv nyei. Mv baac Bide yangh wuom-maenc nor, Bide oix zuqc bangc Ziouv Yesu nyei qaqv. Bide oix zuqc bangc ninh nyei sienx fim sienx gorngv Ziouv Yesu heuc ninh cuotv wuov nzangv mingh yangh wuov koiv, ninh ziouc ei jienv Ziouv Yesu nyei waac zoux nor, ninh za'gengh duqv yangh wuom-maenc aqv. Ninh yaac za'gengh ei jienv zoux, ninh za'gengh duqv yangh wuom-maenc nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, Bide yangh wuom-maenc maiv lauh. Laaix ninh mangc naaiv mangc wuov, laaix ninh gamh nziex nziaaux hlo, laaix ninh gamh nziex wuom-laangc hlo. Ninh bungx lorqc mueic maiv mangc Ziouv Yesu hnangv, ninh ziouc zemh jienv njiec wuov koiv aqv. Ging-Sou gorngv Bide zemh jienv njiec wuov koiv. Bide gamh nziex daaih, ninh ziouc wai-waix nyei heuc Ziouv Yesu gorngv, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! Mbuo yaac maiv haih zoux qiex daaih hnangv Bide nyei qiex nor. Mbuo hnamv daaih naaic norm ziangh hoc nor, Bide gamh nziex gauh mv fungc aqv. Ninh heuc Ziouv Yesu mv baac qiex yaac mbeih nzengc mi'aqv. Ninh heuc yaac heuc maiv jauh. Se gorngv mbuo hnamv daaih Bide gorngv nyei waac nor, nziex hnangv naaiv, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! Yie ndortv wuom daic aqv. Mienh muoz-doic aac, korv-fiqv nyei, feix duqv yie maaih qaqv maaih lingc nyei, yie haih dorh meih mbuo dauh dauh mienh muoz nyei m'zing mingh buatc dangh koiv nyei wuom-laangc. Se gorngv mbuo buatc liuz nor, mbuo ziouc gauh bieqc hnyouv Bide gamh nziex ndortv koiv daic nyei jauv. Yie mbuo yiem naaiv se leih koiv maiv go. Koiv maaih deix ziangh hoc wuom-laangc maiv nangc hlo, mv baac maaih deix ziangh hoc nor, wuom-laangc za'gengh hlo gau, hlang gau, mbuo liemh maiv maaih doic mingh fatv yietc deix. Se gorngv doix zuqc nqaai gorngv hnoi, maiv nangc maaih nziaaux, maiv nangc maaih mbiungc nyei ziangh hoc nor, koiv nyei wuom-laangc yaac gauh faix deix, gauh maiv nangc hlang. Mv baac se gorngv doix zuqc i suiv hnoi fai duih mbiungc nyei ziangh hoc, zanc-zanc borngz nziaaux camv nyei nor, wuom-laangc za'gengh hlang gauh mv fungc aqv. Maaih deix mbaengc i buo daaux mienh, maaih deix mbaengc mbuo nyei biauv hlang, maaih deix yaac mbaengc domh ndiangx dueiv hlang, za'gengh gamh nziex gauh mv fungc aqv. Mbuo yaac mangc daaih, se gorngv doix zuqc mbuo nyei biauv yiem zuqc wuov koiv-hlen nor, koiv nyei wuom-laangc miangv daaih zungv zorqv mbuo nyei biauv guaatv mingh nzengc mi'aqv. Se gorngv mbuo buatc liuz koiv nyei wuom-laangc, yaac duqv haiz liuz koiv nyei wuom-laangc mbui nyei qiex nor, mbuo za'gengh gamh nziex haic. Mbuo ziouc bieqc hnyouv Ging-Sou gorngv nyei waac. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei qiex mbui hnangv koiv nyei wuom-laangc nor. Se gorngv mbuo buatc koiv nyei wuom-laangc ndongc naaic henv, ndongc naaic maaih qaqv, mv baac koiv nyei wuom-laangc hlang, koiv nyei wuom-laangc nyei qaqv ndongc naaic henv, mv baac koiv nyei wuom-laangc zungv oix zuqc muangx Ziouv Yesu nyei waac. Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv, koiv nyei wuom-laangc oix zuqc hnangv wuov nor muangx Ziouv Yesu nyei waac nor, mbuo maiv gauh gamh nziex jiex mbuo nyei mbuoqc horngh haic nyei Ziouv Yesu fai? Zeiz nyei lorqc. Se gorngv mbuo mangc Ziouv Yesu zeix daaih nyei ga'naaiv, mbuo jaa mangc nor, mbuo jaa mbuoqc horngh mbuo nyei Ziouv Yesu, jaa mbuoqc horngh mbuo nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo jaa mbuoqc horngh mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo jaa mbuoqc horngh mbuo nyei Tin-Hungh nor, mbuo jaa oix taaih mbuo nyei Tin-Hungh. Jaa mbuoqc horngh Ziouv Yesu nor, mbuo yaac jaa oix taaih mbuo nyei Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo oix jaa taaih mbuo nyei Tin-Hungh yaac jaa oix taaih mbuo nyei Ziouv Yesu nor, mbuo yaac jaa oix muangx ninh nyei waac aqv. Mbuo yaac jaa oix muangx Ziouv Yesu nyei waac yaac hoqc ei jienv zoux aqv. Mbuo dauh dauh mienh hiuv duqv gorngv saeng-kuv maiv haih gorngv waac. Maaih deix mbuo oix gorngv haaix nyungc mbuox ninh mbuo. Maaih deix mbuo nyei saeng-kuv zoux sic bun mbuo jiex jiex. Se hnangv mbuo nyei juv ngaatc mbuo fai, mbuo nyei juv mingh nimc mienh nyei ga'naaiv nyanc fai, mv fai hnangv mbuo nyei ngongh fai mbuo nyei maaz nimc bieqc mienh nyei ndeic mingh nyanc mienh nyei ga'naaiv, mbuo oix zuqc tengx ninh jaauv zaeqv, mbuo ziouc maiv longx hnyouv, mbuo yaac jiex jiex. Se laaix ninh maiv haih waac, se laaix saeng-kuv maiv hiuv duqv waac, mbuo gorngv ndongc haaix ninh mbuo yaac maiv hiuv. Mbuo oix daix ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv hiuv. Mbuo gorngv longx ninh mbuo yaac maiv hiuv. Mv baac mbuo za'gengh peix fuc haic mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo hiuv duqv nyei, ndoqv nyei wuom-laangc yaac maiv muangx haaix dauh nyei waac. Koiv nyei wuom-laangc yaac maiv muangx haaix dauh nyei waac. Domh wuom-laangc daaih guaqv nzengc mienh nyei biauv, mv fai domh wuom-laangc zoux bun domh koiv zemh aqv. Mv baac maiv maaih haaix dauh haih gorngv duqv koiv muangx ninh nyei waac. Mv baac mbuo peix fuc gau mbuo nyei Ziouv Yesu mv fungc aqv. Maaih deix Ziouv Yesu longc waac hatc domh nziaaux, domh wuom-laangc, wuom-laangc ziouc dingh, nziaaux yaac dingh. Mv baac hnangv naaiv nzunc nor, Ziouv Yesu zungv maiv gorngv yietc joux waac. Ziouv Yesu yangh wuom-maenc mingh, aengx njoux Bide yiem wuov koiv cuotv daaih, bieqc taux sai-gorx mbuo nyei nzangv hnangv. Wuom-laangc ziouc dingh nzengc, nzangv yietc liemh zeih taux ninh nyei sai-gorx mbuo oix mingh wuov norm dorngx mi'aqv. Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo gan jienv Ziouv Yesu mingh, gan jienv Ziouv Yesu mangc Ziouv Yesu zoux nyei gong, mangc Ziouv Yesu fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo duqv hoqc ziex nyungc nyei, yaac duqv buatc Ziouv Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, duqv buatc Ziouv Yesu longc wuom zoux benx a'ngunc diuv, duqv buatc Ziouv Yesu zorc m'zing maengh nyei mienh, duqv buatc Ziouv Yesu zorc gomh huv baengc longx daaih, duqv buatc Ziouv Yesu zunc mienv cuotv, duqv buatc Ziouv Yesu zorc butv baengh hlutv nyei m'sieqv dorn longx, yaac duqv buatc Ziouv Yesu zorc butv baengc wuov dauh sieqv longx daaih fai zorc nangh daaih. Jiex daaih nyei ziangh hoc Ziouv Yesu buatc Ziouv Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem zorc baengc nyei jauv, yaac duqv buatc jiex Ziouv Yesu hatc domh nziaaux dingh. Mv baac ninh mbuo maiv hiuv duqv, ninh mbuo yaac maiv buatc jiex Ziouv Yesu yangh wuom-maenc. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc hatc jienv wuom, bun Ziouv Yesu yangh wuom gu'nguaaic, mv baac wuom yaac maiv bun Ziouv Yesu nyei zaux bieqc gu'nyuoz. Ganh joux waac se, Ziouv Yesu hatc jienv wuom, maiv bun Ziouv Yesu nyei zaux haih zemh wuov wuom gu'nyuoz, maiv bun Ziouv Yesu nyei sin haih zemh wuov wuom gu'nyuoz. Maiv hnangv Bide wuov nor, Bide se m'daaih caux mbuo dauh dauh baamh mienh fih hnangv nyei. Mbuo baamh mienh nor, haaix dauh caaiv njiec wuom, mbuo nyei zaux yietc muotv bieqc wuom gu'nyuoz. Hnangv naaic mbuo baamh mienh haaix dauh ndortv wuom nor, ziouc zuqc daic aqv. Weic naaiv Bide cingx daaih qiex mbeix nzengc heuc Ziouv Yesu njoux ninh, weic zuqc Bide yaac hnangv mbuo nor maiv gaengh oix daic. Yiem naaiv mingh Ziouv Yesu nyei sai-gorx hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu maaih qaqv zorc nzengc nyungc-nyungc baengc, yaac maaih qaqv maaih lingc bun daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih. Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc hatc domh nziaaux dingh nyei. Mv baac ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu yaac maaih qaqv maaih lingc hatc jienv koiv nyei wuom, bun koiv nyei wuom oix zuqc bouh jienv Ziouv Yesu nyei zaux, maiv bun Ziouv Yesu nyei zaux muotv wuom gu'nyuoz. Mienh muoz-doic aac, Meih hnamv daaih Ziouv Yesu zoux naaiv nzunc mbuoqc horngh nyei sic gauh camv jiex se weic tengx haaix dauh? Zeiz nyei, da'yietv se tengx Ziouv Yesu nyei sai-gorx. Da'nyeic se tengx mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo duqv buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic aqv. Mv baac dongh Ziouv Yesu yangh wuom-menc nyei mbuoqc horngh sic ninh mbuo maiv gaengh buatc. Naaiv nzunc ninh mbuo buatc liuz, ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu za'gengh zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Ziouv Yesu za'gengh zoux Njoux Ziouv wuov dauh. Nyungc-nyungc sic, nyungc-nyungc jauv Ziouv Yesu zungv haih zoux duqv nyei. Mienh muoz-doic aac, m'nziex mbuo nyei m'zing maiv duqv buatc jiex Ziouv Yesu, hnangv Ziouv Yesu nyei sai-gorx duqv buatc Ziouv Yesu mangc jienv ninh zoux nyei ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac mbuo yaac bungx laangc kaux duqv wuonv Ging-Sou nyei waac gorngv taux Ziouv Yesu zoux naaiv deix yietc zungv mbuoqc horngh nyei sic fih hnangv nyei. Weic zuqc Singx Lingh ganh dorh Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo, dongh Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc jiex Ziouv Yesu zoux nyei sic. Singx Lingh ziouc dorh ninh mbuo fiev jienv Ziouv Yesu zoux nyei sic yiem naaiv Ging-Sou weic njaaux mbuo, weic orn mbuo nyei hnyouv, weic tengx mbuo haih hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac se zien nyei, Ging-Sou nyei waac se bungx laangc kaux duqv wuonv nyei. Naaiv norm dorngx yaac tengx mbuo jangx taux Ziouv Yesu laengz bun mbuo nyei waac. Wuov zanc Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx Tomatv, Meih sienx yie se weic zuqc meih buatc yie. Mv baac dongh maiv gaengh buatc jiex yie mv baac sienx wuov deix ziouc duqv njien-youh aqv. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh mingh, nqa'haav sienx daaih nyei mienh yietc zungv maiv gaengh duqv buatc jiex Ziouv Yesu. Mv baac maaih mienh camv gau za'gengh bungx dingc hnyouv, bungx laangc sienx dingc Ziouv Yesu. Maaih mienh camv gau siev ninh mbuo nyei maengc daic weic Ziouv Yesu mi'aqv. Naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh. Mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo maiv dungx mbungh mbienv hnyouv. Mv baac mbuo oix zuqc sienx dingc, maiv dungx mbungh mbienv hnyouv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv sienx dingc nor, mbuo ziouc duqv Ziouv Yesu laengz bun mbuo nyei waac aqv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc jiex mingh dongh Bide yangh jienv wuom mingh lorz Ziouv Yesu, mv baac mingh dangh wuom-laangc hlo daaih haeqv zuqc ninh. Za'gengh nor, Bide horpc zuqc maiv bungx lorqc mueic Ziouv Yesu, mv baac mangc dingc Ziouv Yesu mingh. Mv baac nziaaux hlo haeqv zuqc Bide bungx lorqc mueic maiv mangc Ziouv Yesu. Weic zuqc yiem wuov koiv nor, se gorngv nziaaux hlo, nziaaux yaac buonc wuom-laangc caux jienv hlo aqv. Laaix Bide bungx lorqc mueic maiv mangc Ziouv Yesu, ninh ziouc zemh jienv muotv jienv njiec wuov koiv gu'nyuoz. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, Bide maaih ziangh hoc ninh yaac sienx fim henv nyei, mv baac maaih ziangh hoc ninh yaac mau nyei, ninh yaac haih ndorpc nyei. Nziaaux haeqv ninh, wuom-laangc haeqv ninh, ninh bungx lorqc mueic maiv mangc Ziouv Yesu se njaaux taux mbuo gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc zanc-zanc daaih nyauv mbuo nyei sienx fim. Maaih deix laaix kuv fienx nyei jauv mienh oix daaih zoux haeqv mbuo. Maaih deix baamh gen baeng mbuo. Maaih deix baengc nyei jauv daaih haeqv mbuo, hoic mbuo. Maaih deix zinh nyaanh nyei jauv daaih baeng mbuo, nduov mbuo bungx lorqc mueic maiv mangc Ziouv Yesu. Maaih deix yaac benx auv-nqox nyei nza'hmien hnyouv maiv zingx bun laanh. Naaiv deix jauv yaac haih nduov mienh bungx lorqc mueic maiv mangc Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv mv nzengc lorqc, nduov mbuo bungx lorqc mueic maiv mangc Ziouv Yesu nyei jauv za'gengh camv haic. Mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, da'faanh maaih naaiv baamh gen nyei jauv baeng mbuo bungx lorqc mueic maiv mangc Ziouv Yesu nor, mbuo nyei sienx fim ziouc ndortv jienv njiec. Mbuo nyei sienx fim ziouc zemh jienv njiec wuov zuiz gu'nyuoz. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo haiz namx hnyouv Tin-Hungh nyei jauv, namx hnyouv fu-sux Tin-Hungh, namx hnyouv doqc Ging-Sou, namx hnyouv maiv oix muangx zunh doz nyei waac lo haaix, naaiv deix yietc zungv yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei sienx fim oix ndortv jienv njiec, se laaix mbuo nyei hnyouv leih go Tin-Hungh, laaix mbuo nyei hnyouv leih go Ziouv Yesu, maiv zimh Ziouv Yesu, maiv mangc Ziouv Yesu. Mbuo nyei m'zing mangc ganh norm dorngx. Hnangv naaic nor, mbuo ziouc bungx lorz maiv mangc Ziouv Yesu. mbuo ziouc zemh jienv njiec zuiz gu'nyuoz aqv. Tov bun bou maaih sienx fim ziouc haih mangc duqv buatc. Maiv gunv maaih ziex nyungc gamh nziex nyei sic weic gormx mbuo. E^li^saa gorngv mbuo, bou maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh nyei baeng gauh camv win-wangv nyei yietc zungv baeng. Tov Ziouv bun bou maaih sienx fim haih mangc duqv buatc. Ziouv aac, yie gengh oix maaih sienx fim gan longx meih. Yie gengh oix ziangh weic meih, yie nyei Tin-Hungh. Yie gueic njiec tov bun yie fingx daaih ziex duqv meih. Ziouv bun bou nyei m'zing nqoi haih mangc duqv buatc. Tin-Hungh paaiv ninh baeng camv daaih gouv jienv ninh mbuo. Ninh ziouc maiv gamh nziex hiuv Tin-Hungh goux longx. Tov Ziouv bun yie mangc duqv buatc hnangv wuov dauh bou. Tin-dorngh Diex aac, maiv sic camv yaac gamh nziex baeng. Baamh gen baeng yie yaac maaih baeng daaih haeqv jienv yie. Laaix naaic yie hnyouv namx siou leiz go Tin-Hungh. Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz tengx yie fingx jiez daaih. Yie oix ceng meih ziangh jienv njang-laangc nyei hungh diex. Yie oix taaih meih, yaac oix mbuoqc meih cing-nzengc Ziouv. Tov nanv yie buov yaac ken yie gan Ziouv mingh. Yie ziouc ceng meih Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Yie ziouc ceng meih Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Aengx jiex mingh wuov kang se gorngv taux Ziouv Yesu zoux 22 nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo yaac bieqc hnyouv nyei. Ziouv Yesu yiem wuov jaax lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Maiv maaih ndie-sai za'gengh haih zorc nyungc-nyungc baengc. Maaih ziex nyungc baengc ndie-sai yaac maiv haih zorc. Hungh heic nyei baengc ndie-sai haih zorc hnangv. Aqc nyei baengc ndie-sai zungv maiv haih zorc aqv. Maiv gunv taux mbuo naaiv jaax lungh ndiev daaih yaac fih hnangv nyei. Maaih ndie-sai camv gau, maaih ndie-sai longx gau, maaih ndie-sai guai gau. Ih jaax nyei ndie-sai aeqv, mba'nziu ninh mbuo yaac haih tiuv, hlan ninh mbuo yaac haih tiuv, ipc zeiv loz-haaix ninh mbuo yaac haih tiuv. Mbuo funx daaih ndie-sai haih tiuv taux mba'nziu, haih tiuv taux mbuo nyei ipc zeiv, haih tiuv taux mbuo nyei hlan loz-haaix nor za'gengh guai gau. Maiv gunv maaih ndie-sai ndongc naaic guai, maaih ndie-sai ndongc naaic longx, mv baac corc maaih ziex nyungc baengc ndie-sai zungv maiv haih zorc, maaih ziex nyungc baengc ndie-sai zungv maiv haih tengx. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu taux haaix norm dorngx, yietc deix maiv lauh hnangv Ziouv Yesu nyei mbuox sing buangv nzengc wuov deix dorngx mi'aqv. Weic zuqc mienh yietv haiz Ziouv Yesu nyei mbuox hnangv. Dongh maaih baengc nyei mienh, mv baac ninh mbuo ganh haih yangh jauv mingh lorz Ziouv Yesu wuov deix, ninh mbuo zungv gaanv jienv mingh lorz Ziouv Yesu aqv. Mv baac dongh maaih baengc yaac maiv haih mingh wuov deix, ninh mbuo nyei mienh muoz, ninh mbuo nyei laangz zaangc mienh zungv tengx gaeng jienv baengc mienh mingh lorz Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo nyei baengc aqv. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu haih zorc nzengc nyungc-nyungc baengc. Da'faanh haih duqv baengc mienh taux Ziouv Yesu nyei nza'hmien, Ziouv Yesu zungv tengx zorc longx nzengc aqv. Wuov nyungc se gorngv maiv noic duqv baengc mienh taux Ziouv Yesu nyei nza'hmien nor, Ziouv Yesu maiv haih zorc ninh mbuo fai? Se gorngv buatc horpc Tin-Hungh nyei za'eix nor, maiv maaih yietc nyungc Ziouv Yesu maiv haih zoux. Mienh maiv daaih lorz Ziouv Yesu, Ziouv Yesu yaac haih tengx ninh mbuo zorc nyei. Mv baac Ziouv Yesu oix bun ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei buonc. Se gorngv dongh ninh mbuo nyei buonc ninh mbuo maiv haih zoux aqv, wuov nzunc Ziouv Yesu ziouc oix tengx ninh mbuo. Mbuo jangx duqv wuov dauh Lomaa baeng-bieiv, ninh yaac fih hnangv nyei. Ninh maaih hnyouv, ninh maaih hnyouv mingh lorz Ziouv Yesu. Maiv gunv ninh nyei bou maiv haih daaih, mv baac ninh mingh tov Ziouv Yesu tengx. Ziouv Yesu gorngv, Bungx hnyouv nyei nzuonx aqv, meih nyei bou longx aqv. Wuov dauh Lomaa baeng-bieiv nyei bou ziouc longx mi'aqv. Naaic nzunc Ziouv Yesu leih go nyei, Ziouv Yesu maiv mingh fatv, mv baac Ziouv Yesu tengx liuz aqv. Naaiv deix yietc zungv tengx mbuo jangx jienv gorngv, yiem lungh yiem ndau maiv maaih haaix dauh gauh hlo jiex Ziouv Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev nyei norm-norm guoqv nyei ndie-sai maiv maaih haaix dauh lomh Ziouv Yesu, weic zuqc mienh haih zorc deix baav baengc hnangv. Mv baac Ziouv Yesu haih zorc nzengc nyungc-nyungc baengc, weic zuqc Ziouv Yesu ganh zoux maanc ziouv nyei Ziouv. Ziouv Yesu ganh zoux maanc muotc nyei Hungh. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih haih zoux nyungc-nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv Yesu yaac haih zorc nzengc nyungc-nyungc maanc mienh nyei baengc. Mbuo maaih deix mbuo za'gengh mbuo nyei buonv-sin yaac butv baengc. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, mbuo daux gaux tov Ziouv Yesu, Ziouv Yesu zungv tengx mbuo zorc longx. Mv baac mbuo m'nziex maaih deix maiv zuqc butv baengc, maaih deix sin longx nyei, lunx nyei, wangc siangx nyei, henv nyei. Mv baac jangx jienv oc, naaiv yaac haih nuqv taux gorngv, mbuo nyei buonv-sin nziex henv nyei, wangc siangx nyei, mv baac mbuo dauh dauh mienh nyei lingh wuonh zungv haih butv baengc nyei. Hnangv naaic mbuo zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv Yesu tengx mbuo, bun mbuo haih yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien, mbuo nyei buonv-sin yaac longx nyei, wangc siangx nyei, mbuo nyei lingh wuonh yaac wangc siangx henv nyei. Mbuo oix nyei, mbuo qiemx nyei se dongh naaic aqv, weic zuqc mbuo haaix zanc yaac oix mbuo wangc siangx nyei, henv nyei gan longx Tin-Hungh. Jangx jienv oc, Bide yaac da'hnangv mbuo dauh dauh nor mau nyei, haih zoux dorngc nyei, haih ndorpc nyei. Mv baac nzunc-nzunc ninh zoux dorngc, ninh bangc Ziouv Yesu, ninh tov Ziouv Yesu tengx ninh aengx henv daaih. M'daaih hnangv Bide ganh zemh jienv njiec koiv, ninh hiuv duqv ninh ganh maiv haih tengx ninh ganh aqv. Ninh ziouc tov Ziouv Yesu njoux ninh nyei maengc. Ziouv Yesu ziouc njoux ninh nyei maengc, ken ninh cuotv daaih aqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo haaix dauh zoux dorngc Ziouv Yesu, se gorngv mbuo haaix dauh zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh, mbuo ziouc gaanv nyiemc mbuo nyei zuiz, yaac tov Ziouv Yesu tengx mbuo aengx henv daaih gan longx ninh. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh oc. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Duqv buatc liuz Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc, duqv mangc buatc Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Duqv zoux gan jienv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, duqv taaih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh.